Jadi até beuet i Mudi, kira-kira thon 2015, mantong lôn i Mudi watée nyan gohlom woe ka keuneuk-keuneuk woe. Watée beuet kitab Ihya, beuet Ihya di Balai Beutôt, ngon Abu. Jadi Abu pernah neupeuingat. Ingat lôn watée nyan lôn tuléh bak sagoe kitab. Nyang bahwa bahasa yang sangat menyelamatkan, yang pertama bagi pribadi lôn. Meutuléh hai na hadis, na ayat dalam kitab Ihya nyang geunakal, nyang geunukil lé Imam Al-Ghazali, dan na naseuhat Imam Al-Ghazali. Dudoe neuterjemah lé Abu Dayo. Neuterjemah dengan bahasa yang mudah geutanyoe pahami. Lheueh neubaca ayat, neubaca hadis, neubaca pendapat Imam Al-Ghazali, akhirnya Abu neucok kesimpulan. Artinya geubri materi keu kamoe. Ha, nyan naseuhat bak beungoh nyan. Lheueh suboh lôn tuléh bak sagoe kitab ata nyang neunaseuhat lé Abu. Euntak ngon uroe nyoe treb hai ka. 2013, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Kureueng thon. Peue neupeugah lé Abu? Kesimpulan beuet geutanyoe uroe nyoe, nyan teuka keuneuk treun. Bisa geutanyoe simpulkan daripada syarahan Imam Al-Ghazali dengan beberapa kalimat. Yang pertama, wahai manusia, wahai hamba Allah yang kamu telah hadir ke dunia, jangan mencari sesuatu yang sempurna di dunia ini. Kenapa? Kalau kamu ingin mencari kesenangan, kebahagiaan, ketentraman, kesenangan yang sebenar-benarnya, kesenangan yang abadi, yang hakiki di dunia ini, maka berhentilah bermimpi, berhentilah mencari sesuatu yang sempurna di dunia ini. Kenapa? Pakon payah iem bék lé taseutôt? Jawabannya, karena Allah belum menciptakan yang sempurna dalam dunia. Tidak ada yang sempurna dalam dunia ini, kecuali yang paling sempurna dalam dunia nyoe hanya Rasulullah. Karena Nabi sifatnya juga makhluk. Nabi Muhammad ciptaan Allah. Nabi juga jasad Rasulullah hana abadi dalam dunia nyoe. Nabi mesti berangkat menghadap Allah, yaitu dengan sebab datangnya ajal. Kenapa? Karena Nabi itu makhluk, Nabi Muhammad bukan Tuhan. Nabi Muhammad bukan pencipta, tapi Muhammad itu adalah ciptaan Allah. Nabi Muhammad nyan adalah makhluk nyang neupeuna lé Allah. Dengan sifat nyang na bak Nabi Muhammad, dengan bentuk nyang na bak Nabi Muhammad, bentuk yang paling sempurna. Tetapi karena Nabi bersifatnya tinggal dalam dunia, Nabi sendiri mesti berangkat. Apalagi geutanyoe. Jadi bék tajak lumpoe lé geutanyoe akan sempurna udeb lam donya nyoe. Hana teungku nyang sempurna. Di mana nyang geutanyoe mimpi pada na keuseunangan, i sinan teungku susah geutanyoe. Contoh, nyoe tapeugah keu ureuëng nyang gohlom-gohlom meukawen. Meunyo tanyoe nyang ka lheueh meukawen, tanyoe ka taseumike pajan meuntée teuh. Ulôn meurumpok lakoe jawai sangé, meurumpok peurumoh siteungoh pungo siteungoh jawai. Rab-rab seutreh di ureuëng agam. Ha, geudong peutimang biléh. Ha, nyoe ka awak nyoe nyang gohlom-gohlom. Baik nyang inong ataupun agam. Hai, ya. Nyoe kupeugah bak awak kah. Jadi bék kabayang lé awak droe keuh, óh watée ka tameukawen nyan ka sempurna udeb. Bék teukecoh deungon beurita, walaupun ata nyan na geupeugah dalam agama. Sabab tanyoe kon ahli dalam agama. Nyang sempurna dalam agama nyoe, nyang sempurna dalam dunia nyoe agama. Ad-dunya asasun. Agama itu pondasi. Bagi manusia yang tak punya pondasi agama, maka jangan bercerita hidup bahagia dalam dunia. Hana ata nyan. Bahagia geutanyoe meunyoe tatem amalkan Islam. Di saat kita berpaling daripada Islam, Allah memberi jawaban, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Siapa yang lari daripada aturan Allah, bersiaplah untuk hidup susah selama-lamanya. Fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Pakon susah udeb tanyoe lam donya? Karena geutanyoe ka taplueng bak peurintah Allah. Takubah peurintah Allah, takubah, talawan nyang geularang lé Allah. Allah yue takubah, Allah tham talingkeue. Nyan geutanyoe ka tamita masalah. Siapa yang berpaling daripada aturan Allah, maka kamu akan dibalaskan dengan hidup susah selama-lamanya. Aneuk dara, aneuk muda nyang reuncana meunikah, na bahagia teuh tameunikah. Meunyoe tameunikah kareuna peurintah Allah, peurintah Nabi, tameunikah deungon aturan agama, walaupun bagaimanapun hidup kita setelah nikah, insya Allah kita bahagia kalau seandainya kita terus melangkah berada di atas aturan agama. Nyoe nyang le lheueh nikah kan paké. Na ureueng nyang geupeugah, "Teulah, kupike aku meunikah ngon droe, kupike nyoe lagèe neupeugah, padahai bak ma ku kon hantom kurasa susah, trok bak droe tang-tang na, hana kutong peugah, pih rhot langèt teureunjang tulèe ku." Ka geumpet-pet. Meunan cit lé ureueng agam, 'oh telepon timang, nyang na seunang keu teungoh duek peulami dah. Ha, teungoh pa-pa bu, ha. Ha, nyang keu uroe nyan, mulai uroe nyan jôh hana teumuet bu tang uroe nyoe. Uroe nyan hana teumuet gara-gara inonton lé ureueng. Óh lheueh nyan trok rumoh, peue nyang tapajoh, hi tapajoh ateueh. Hana timang-timang, pakon? Hana agama sajan. Dai tanyoe biasa meunoe. Lé ureueng inong nyang dara-dara, gobnyan geuminta lakoe nyang ganteng-ganteng, hai nyan. Droeneuh ureueng agam keu geutanyoe, aneuk droe keuh hai aneuk dara, hai aneuk dara nyang gohlom ka meukawen, bèk ka mita lakoe nyang gron-gron that. Pakon? Aneuk droe keuh hana jipeureulèe keu lakoe nyang gron. Pakon? Meunyoe yah gron-gron that, beu-o siit, ireumpok toh èk putéh i rumoh. Hana peureulèe teungku gron that ureueng. Hai tem, masa teukeudi meunoe, meu ureueng agam. Teuh uroe geutanyoe peugleh-peugleh ukèe, ilakoe bangai nyan. Ha, duek bak simpang peuet, bileueng-bileueng mantong gob lewat. Aneuk hana muphom pajoh i rumoh. Ék droe teungoh ganteng. Meutamah deuk teungku. Meunan cit droe keu nyang agam-agam, bèk kajak mita peurumoh nyang tari-tari that. Aneuk geutanyoe hana jipeureulèe ma tari. Kareuna ureueng inong lewat tari, sarimi han masak geureubôh. Teuceuek ék hana muphom cap. Jak bak dapu ya madang. Ah, 'oh watèe koh jampli nyan, ya meulabô ukèe. Nyan kon ngon sarimi nyan taplè lam ulèe. Aneuk ka deuk, iji ka deuk iboh-boh lip keudroe dalam. Tawoe geutanyoe lakoe, sapeue tan masak, nyan hana jadèh tari ureueng inong nyan. Óh lheueh nyan hana jadèh tari ureueng meunyoe brôk akai. Na ureueng inong meulimpah tari idông geumancông, watèe geukhém tari ju keudeh teuta-eu. Tapi meunyoe tutoe geuh hana göt, nyan gadôh tari engko, teutangieng ureueng geutangieng ma'oh. Hai nyan, lakoe kriet hana jadèh ganteng. Na ureueng agam ku ganteng, tapi kriet putôh bulèe gitiek. Nyan göt bèk na lakoe ureueng tapeugah. Meunan cit ureueng inong nyang hana geutôh jaga babah. Itanyoe nyang tameunikah bèk tapike langsong bahagia, hana bahagia nyan. Meunyoe na tameunikah kon kareuna Allah, nyoe sabe-sabe na masalah. Tapi meunyoe andai kata tahadirkan Allah Taala dalam setiap langkah, setiap pergerakan geutanyoe, insya Allah Taala hana kecewa. Wa ridhaka matlubi, tateurimong mantong lé geutanyoe. Peue atra nyang ridha Allah, meunyoe udép susah lam donya nyoe, biasa mantong. Meunyoe peureulèe udép bahagia, ikot jejak Rasulullah. Soe nyang ék seutôt Nabi Muhammad? Nabi ka lheueh geupeurunoe mandum. Soe nyang ék seutôt Nabi Muhammad? Liman kana yarjullah. Orang yang berencana, orang yang benar-benar yakin akan bertemu dengan Allah. الله وملائكته يصلون.